Tá lán flean agam don todhchaí, mar shampla an Seoirse, rochaigh mé go dtí an eilvéis ar feadh 2 mhí, mar tá post agam ann. An post ifig brocéire agus cuireann sé daoine atá ag géirí airí a ceannach agus daoine atá ag géirí airí a dhéile le chéile. Tar éis an saoire bhuailm céim a bhaint amach san ollscoile ag stair gnó, bhuailm freastal ar Cleachtadh Teanga má aim na pointí. Bhuailm tar éis na hollscoile nílas gom cén sais post go mé géirí ach béidir brocéir nó iiriseoir. Bhuailm a lán taistil a dhéanamh freisin im a héal, mar shampla tá anseo agam sna tíre san áis, mar shampla an Tsín agus an Ind, agus bhuailm cúpla bhí a caitheamh ar Hong Kong freisin. Sin é. Déanam 8 nábhair, an mata, béarla, an rancíis, bheaga, an ceimic, an isidich, a líon, agus gan áras an Gaeilge. Bíam níos fearr sna ábhar ó Cleachtadh. Is bralam an ceimic agus bheaga, mar tá na múntrí an súil agus bíonn siad a gcónaí an sin más míon leat cabhrú le haon rud. Agus déanann siad an tábhair súil freisin. Ar an lámh eile is bralam an ealaíon. Tá sí a bhád ar níos fearr na ábhar ó Cleachtadh, ach is íomhín liom é sin fós. Tá mé ábalta a lán rudaí difriúil a thriail sa ealaíon, agus nuair bhíam ann mithíam níos na splacha agus le splache agus is é ceann na cúisne gur maithlam an ealaíon. Ní bhíonn go maith sna teangatha, seachas an Gaeilge, ach fáim go bhfuil sé níos éasca dom a scríobh ná í a labhairt. A rion liom i gcónaí má thuirim a thaispóint sa Gaeilge agus sa rancíis, ach don cuid is múd an am, tágann le rud mí ceart as mo bhéal. Ach ar aon nós, dearthing go daithníonn gach ábhar liom, mar is bralam an tolas. Is maithlam freisin conas atá ráha áisinge a gcuin sa córas idigus an éireann mar ab ionainn sa bhreatanmhór. Sin é. Dá méon imime phríomhaide sa scoil seo, do stóin máitreann eile, cuireann tíos ar fáil sa scoil seo cuireann tíos ar fáil sa scoil seo do na daoine i mbun na Ardteistiméireachta, mar imime thuirim ceapan go bhfuil na scoileanna an-tábhachtach mar shampla an chócaireacht. Agus tuairfinn níos mó neamhsplocas do na daoine sa 6 bliain. Mar shampla, bheadh cead acu do go dtí Marley Park do méadí séir. Tá smuointe eile gom. Ní leor máitreann a bháin don scoil chuna ina bhfuil trí chéad dalta. Right, you're right, Déanam 8 nábhair. Déanam 8 nábhair.
Berla. Yes, Tías. Hot. Cur she say? Cur she say? Oh, Tommy on four. Okay, Craig to leis an búid. Right, Cearclór, right, to see me. Cearclór. Is even lam an Alan tá sé. Marc, this is stupid. Yes. Snail.